Misozi, imvani Yesu mapemphero. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Ndikulandireni abale okondeka ku pologalamu ino ya Tilankhuleni Ambuye, lero la Mulungu la folo mu nyengo ya Lenti. Mawu athu oyamba achokera mu Yoshua 5 ndime ya 5 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Immaculate Joao kuchokera ku St Kizito Chigoneka Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu achiwiri achokera mu 2 Korinto mutu wa 5 ndime ya 17 mpaka 21. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Philip Bailod kuchokera ku Queen of Peace Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Komanso uthenga wathu wabwino uchokera mu Luka 15 ndime ya 1 mpaka 3, 11 mpaka 32. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yoswa. Tsono Chauta adawuza Yoswa kuti, lero ndakuchotserani manyazi a ukapolo wanu uja, umene munali nawo ku Igupto. N'chifukwa chake malowo adawatcha Giligala. Ndipo mpaka lero lino malo amenewa akudziwika ndi dzina limeneli. Pamene Aisraeli anali m'zithando ku Giligala, m'chigwa cha ku Yeriko, adachita Paska madzulo pa tsiku la 14 la mwezi woyamba omwewo. Mmawa mwake, mpamene anthu aja adayamba kudya chakudya cha ku Kanaani. Adakazinga tirigu, naphikanso buledi osatupitsa tsiku limenelo. Zitangotero, mana uja adaleka kugwa, ndipo sadapezekenso pakati pa Aisraeli. Kuyambira nthawi imeneyo, adayamba kudya chakudya cha ku Kanaani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, ngati munthu ali mwa Khristu, ngolengedwa kwatsopano. Zakale zapita, ndipo zimene zilipo nzatsopano. Ochita zonsezi ndiye Mulungu, amene mwa Khristu adatiyanjanitsa ndi Iye mwini, ndipo adatipatsa ntchito yolalikira anthu m'chiyanjanocho. Tili kulalika kuti mwa Khristu Mulungu anali kuyanjanitsa anthu a pa dziko lapansi ndi Iye mwini. Mulungu sadawakumbukire zolakwa zawo, ndipo adatipatsa ife mawu onena za chiyanjanisocho kuti tiwalalike. Tsono ndife akazembe a Khristu, ndipo tili kulankhula monga ngati Mulungu ali kulankhula nanu mukudandaulirani mwa ife. Tikupemphani m'dzina la Khristu kuti muyanjanisidwe ndi Mulungu. Khristu sadachimwe konse, koma Mulungu adamusandutsa uchimo chifukwa cha ife, kuti mwa Iyeyo ife tisanduke olungama pamaso pa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Anthu onse okhomesa msonkho ndi Ayuda enanso onyozera malamulo ankabwera kwa Yesu kuzamva mawu ake. Tsono Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo anayamba kuwinya nkumanena kuti, munthu uyu amalandira anthu ochimwa, kumadya nawo pamodzi. Tsono Yesu adawaphera fanizo ili, adati, munthu wina adali ndi ana amuna awiri. Wang'ono anapempha bambo ake kuti, atate, bwanji mundigawireko tsopano apa gawo la chuma chanu, mundipatsiretu. Pambuyo pake adawagawiradi ana ake aja chuma chake. Patangopita masiku owerengeka, wang'ono uja adagulitsa chigawo chake chonse nachoka kwawoko ndi ndalama zake kupita ku dziko lakutali. Kumeneko adamwaza chuma chake icho ndi mayendedwe woyipa. Chitanthera chuma chake chonse, mudalowa njala yayikulu mdziko limenelo, mwakuti iye yemwe adayamba kusauka. Pamenepo adapita kukakhala kwa mzika ina ya mdzikolo. Mzikayo idamtuma kubusa kukaweta nkhumba zake. Nyamata uja ankalakalaka kudya makoko amene nkhumba zinkadya, koma panalibe munthu wompatsako ngakhale makokowo. Atakhalakhala anadzidzimuka mumtima mwake, ndipo adati, achulukirenji antchito abambo wanga amene ali ndi chakudya chokwanira mpaka kutsalako, pamene ine kuno ndikufa ndi njala. Basi ndinyamuka ndipite kwa bambo wanga, ndipo ndikanena kuti, atate, ndidachimwira Mulungu wakumwamba ndi inu nomwe. Sindili woyenera kutchedwanso mwana wanu. Mundilole ndisanduke mmodzi mwa antchito anu. Choncho ananyamukadi napita kwa bambo wake. Koma akubwera patali, bambo wake adamuona namumvera chisoni. Adamthamangira namkumbatira ndi kumpsopsona. Mwanayo adati, atate, ndidachimwira Mulungu wakumwamba ndi inu nomwe. Sindili woyenera kutchedwanso mwana wanu. Kwa bambo wake adauza antchito ake kuti, thamangani mukatenge mkanjo wabwino kwambiri, mumveke, mumvekenso mphete kuchala ndi nsapato kumapazi. Katengeni mwana wa ng'ombe wonenepa uja, muphe kuti tidye tikondwere, chifukwa mwana wangayo adafa, tsopano wakhalanso moyo, adatayika, tsopano wapezeka. Ndiye pompo chikondwerero chidayamba. Koma mwana wake wamkulu uja anali kumunda. Pochokera kumundako, atafika pafupi ndi nyumba, adamva anthu akuyimba ndi kuvina. Adayitana wantchito mmodzi nafunsa kuti, kodi kwagwanji? Iye adati, ah, mng'ono wanu uja wabwera, ndiye bambo apha mwana wa ng'ombe wonenepa uja, chifukwa amulandira ali wamoyo. Atamva zimenezi, mwana wamkuluyo adapsa mtima nakana kulowa. Apa bambo ake adatuluka nampempha mopemba kuti alowe, koma iye anayankha bambo ake kuti, ine zaka zonsezi ndakhala ndikukugwirirani ntchito, ndipo sindinalakwirepo lamulo lanu, komabe inu simunandipatseko ndikatonde komwe kuti ndikondwere pamodzi ndi anzanga. Kwa mwana wanuyo chuma chake chonse waonongera akazi achiwerewere, ndipo pamene wabwera mwamuphera mwana wa ng'ombe wonenepa uja. Bambo wake anamuyankha kuti, mwana wanga, iwe uli ndi ine nthawi zonse, ndipo zanga zonse nzako. Kunayenera kuti tikondwere ndi kusangalala, Kang'ono wakoyu adafa, tsopano wakhalanso moyo. Adatayika, tsopano wapezeka. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, ndikudziwa kuti nkhani imeneyi kwa ife si yachilendo, koma poti mawu a Mulungu akuti ndokuthwa ngati mpeni wa nsengwa, amene amalankhula ndi Mulungu osakhala ife. Nchifukwa chake kuti Mulunguyo lero ationetseranso mawu amene wakuzama kwake. Kutakhala kuti inu ndi ine tikufuna timjambule Mulungu, titenge chithunzi cha Mulungu tichiyike apo. Poyamba tizamujambula ngati munthu, chifukwa ife tikudziwa kuti Ambuye Yesu ndi Mulungu ndi munthu pamodzi. Zakwinako tinsire tizikaona komweko tikakafika. Koma choyambirira nkhani ya leroyi ya mwana wolowererayi, tiyeni tikhale ngati tikupanga chithunzi cha Mulungu, ndiye timtenge Mulungu amene ali ndi manja otambasula, kuti Mulungu nthawi zonse kwa iye akuyembekeza kulandira ife nthawi iliyonse. Chikanakhala chalichi tikanati chachitsegulireni nthawi ndi nthawi. Ndiye timtenge Mulungu amene akuyembekezera kulandira aliyense pa nthawi ina iliyonse. Ndipo iye Mulungu amadziwa kuti anthu amene anatilenga ife kuyambira komwe kwa Adamu ndi Eva, nkhani yawo ikutipatsa chithunzithunzi kuti munthu ndi wolephera pa zambiri, koma ndi chikondi ndi chifundo cha Mulungu munthunso ali ndi kuthekera kuchita zabwino. Ndi tantenga kuti Mulungu ndi wotambasula manja. Ali bambo wake wa mnyamata ameneyi nthawi zonse amakhala akuyang'ana, mwana wanga abwera liti? Kodi ali kuti? Akuchita zotani? Kodi nanga kumene kuzikumuthera bwanji? Limenelo ndiye ganizo la tate. Akuyang'ana kudikira nthawi ina iliyonse mwana wanga abwere. Usana usiku akudikira kuti mwana wanga abwerere. Tikachitenga chithunzi chimenechi ndikuchiyika motero kuti tate Mulungu amadikira kuti tingasokere chotani. Nkhani imeneyi itithandize kuzindikira kuti kukhala patali ndi Mulungu ndi umphawi. Kukhala patali ndi Mulungu ndi madzunzo. Kukhala patali ndi Mulungu, abale anga, munthu amene ali patali ndi Mulungu alibe mtendere. Mtendere umabwera ndi Mulungu, chimwemwe chimabwera ndi Mulungu, kulemera kwenikweni, kulemera kumabwera ndi Mulungu. Ukakhala ndi Mulungu pafupi sumasowa, zofuna zako umazipeza pa nthawi yake. Nchifukwa chake anthu akamanena kuti aine ndasiya ndasiya zimene ndimachita, kanali mbusa ndasiya, nali wansembe ndasiya, kumangomuyang'ana kusiya iwe kapena tipite nawe ku mento lai uli ndi masenses ako onse bwinobwino ali ukusiya basi mkazi wanu ndakusiyirani basi ndapeza. Abale yanga, tikakamba za nkhani ya mwana wolowirira, tiyeni tisiye kuganiza za nkhani iyi, koma tiitenge aliyense ikhale yake. Ndiye muyang'ane nthawi imene munasowa mtendere inuyo. Inenso ndinasowa mtendere, ndikukhala restless. Kuti pamene iweyo ukuvina mumatope a Satana, mtendere umathawa. Umaopa chokuopa. Umanjenjemera ndi zinthu zimene sulanire kunjenjemera nazo. Kaya ndife ansembefe kungolandira foni kuti bishop akufuna acheze nawe, angokupatsa moni, akufunire lenti yabwino. Kungoona nambalayo mtima kuti nya. Ah, muli bwanji? Tili bwino, ndili bwino. Awa timalankhulana, awa ndi babo timalankhulana. Munangoyimba hayi lomati ndikufunireni lenti yabwino, ndipo tifuna zabwino zonse kumeneko. Kusiya foni aya zona amene watu amva kanthu. Munthu sumafuna kupita mtawuni, koma kupita mtawuni kuti ndikadzere komweko, mwina ngati ali ndi nkhani lero sanafune kuyiphulitsa. Ayi, the bishop was only trying to greet you. Amafuna kucheza nawo ngati wansembe wawo. Kwamene ali kuchipani kungolandira foni yochokera kwa Mother General, Mother Superior. Ya. Ngati amadya nsima kuyiba, safunanso kuyidya. Bwanji tchimo limalanga wochimwa. Mwana uyu ni mwana wa kubanja la chifumu. Potengera chikhalidwe chawo iyeyi, mwanayi anali mfumu. Chifukwa pobwera kungofika uyu akuthamanga ndi kukamkumbatira. Mumuyang'ane nyamata amene akuchokera kumene analiko zosamba adayiwala, koma bambo wake sanalimbane ndi zimenezo. Abambo wake chinalipo ndi chisoni, mwana wanga wavutika, pita ukasambe. Ukakasamba mumveke mkanjo wabwino. Musayiwale iye ndi wakuchifumu, mumpase mphete. Ndipo mukamveka mpheteyo ndiye tikonze phwando lero lomwe lino. Lero kuno kuli phwando. Kaitaneni akuti, kaitaneni akuti, kaitaneni akuti, kaitaneni abwere tipange phwando, mwana wanga ali moyo. Amodzi mwa anthu amene ndimagomera woyimba nyimbo, ndipo Mulungu azadalitsa ndi Paul Banda. Mkulu amene uja Mulungu anamudalitsa mwamtundu. Nyimbo zake akasanaimbe amayamba wapemphera. Ndikamvetsera mawu omwewo ali m'Baibulo, koma iwo ndikuapinda, ndikuayika, ndikugwirizana ndi nyimbo. Apetulo tiyeni, Ambuye wauka, ndawaona ndi maso. Ndi ndichoke pamenepo ndibwere ku nkhani timakamba panoyi ya mwana wolowerera atachimwa. Pamene akubwerera kwa abambo ake, bambo ake analibe nthawi yoyang'ana litsiro lili ndiye, koma kumva chisoni kuti mwana wawo ali ndi litsiro. Mawu omwewa ndi atenge kwa ife amene tidakali akuluakulu amaudindo. Amaudindo ngati kadi mavika general, mamonsinyo, maepiskopi, mafounders, amaprofeti. Pamene mukuyang'anira anthu a Mulungu, Chifukwa si anu iya. Aya, mwini wake ali nawo ntchito. Nthawi zina anawa amafuna chikondi. Sikuti akalakwisa muzasekerera, yayi. Osamasekerera, choyipa ndi choyipa, osachiombera m'manja. Kudzudzula ndi kwanu, muyenera kutero. Ndipo tiyenera kutero. Kadifazi bambo mfumu, nafenso tini nthawi imene timayenera kudzudzula, timadziwa kuti apa titere, apa titere. Koma ndikunena za wina mdzanga anafika pokuti anadziwa kuti anthu chimene afuna nchokuti iyeyi athane naye. Ndipo anafika ponena poyera kuti olemekezeka, chilowere unsembe wanga sindinamve kukoma kwa kukhala ndinu ngati bambo wanga. Ndibwerezenso, ndipo mawu amene watanenedwa, chifukwa kunali anthu ena amene augogodi amene amafuna nthawi zonse kumupekera nkhani. Ndipo uyuyu tsiku limeneli ananena kuti ndiauze choona. Ndi ananena kuti chiyambire sindinamve kukoma kwa kukhala ndinu ngati bambo wanga. Ndinu bambo wanga, ndipo pamene ndalakwa mubwere mundilange. Koma ndimafunanso kumva kuti you are my father. Ndikunena mawu amenewa kuti titenge Mulungu mwini wace, kuti amakonda aliyense, ndipo amadziwa kuti tchimo limalanga wochimwa. Ndipo chifukwa chakuti tchimolo ukalichita ulikale pa ululu, umasowa nalo mtendere. Sicholingaso chokuti awonjezere ululu pa ululu wina, koma kukubwera, tabwera mwana wanga, takhala yapa, tamusambitseni avale zovala za mtengo wapatali. Lero la Mulungu la folo, posachedwa patsopano tikhala tikulowa m'masautso a Ambuye Yesu. Abale anga, mmene mpingo udachitira programu yake ya Triduum, the 3 days, lachinayi, lachisanu, loweruka la Mulungu, ndi nthawi ya mtengo wapatali, tisayiseweretse. Tiyeni tipemphe madalitso ochuluka. Pamene paja pamene Mulungu amamwaza madalitso, tiyeni tisaphonyane nawo. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ife tachimwa kawiri kawiri, koma tichita chisoni chambiri, mufafanise za kwaipa zathu.